Sejak ibu mertua pergi 6 bulan lalu, tidak ada satupun yang berani menyentuh rumah peninggalannya. Rumah itu selalu tertutup rapat, jendelanya dilapisi debu tipis, dan suasananya seperti membeku bersama kenangan yang masih menggantung di udara. Suamiku, Arif, memintaku menemaninya membersihkan rumah agar bisa dijual. Aku mengangguk meski sebenarnya ada rasa tidak nyaman yang sulit dijelaskan. Saat kami tiba, angin sore menyapu halaman yang dipenuhi daun kering. Kuncinya berderit ketika Arif memutarnya, dan suara pintu yang terbuka perlahan membuat bulu kudukku meremang. Aroma lembab menyergap seolah rumah itu menyimpan sesuatu yang terlalu lama terkubur. Aku melangkah masuk dengan hati-hati, mencoba mengusir bayangan pikiran buruk yang sejak tadi menempel. Di ruang tamu, foto-foto lama ibu mertua masih berjajar rapi. Tatapannya di setiap bingkai terasa begitu hidup, membuatku hampir merasa seperti sedang diawasi. Aku menelan ludah, menyibukkan diri dengan mengangkat gorden yang menguning. Sementara itu, Arif mulai mengatur barang-barang peninggalan, terlihat beberapa kali memejamkan mata, seakan menahan perasaan yang mulai datang. Di antara kesibukan kecil itu, tiba-tiba aku mendengar suara berisik dari kamar paling ujung. Suara seperti sesuatu yang digeser. Hatiku langsung berdebar tanpa kendali. Aku mencoba berpikir logis, mungkin kucing, mungkin tikus, mungkin angin. Namun suara itu terlalu teratur, terlalu jelas, terlalu manusiawi. Aku memandang Arif, tapi ia tidak memperhatikan apa yang kudengar. Ketika suara itu kembali muncul, lebih keras kali ini, perasaan dingin menjalari punggungku. Aku berdiri terpaku, tangan gemetar tanpa bisa kusembunyikan. Ada bagian dari diriku yang ingin lari, tetapi ada bagian lain yang ingin tahu apa sebenarnya yang bersembunyi di balik pintu kamar ibu mertua. Namun sebelum aku sempat berbuat sesuatu, suara itu mendadak berhenti. Hening, mencekam. Perlahan, aku merasakan sesuatu berubah dalam rumah itu. Seperti ada napas halus yang tidak terlihat, seperti ada mata yang memperhatikan, seperti ada kehadiran yang belum siap pergi. Dan malam itu, untuk pertama kalinya, aku sadar, rumah ini masih menyimpan rahasia yang belum selesai. Sejak suara itu terdengar, aku tak bisa tenang. Setiap langkah terasa berat dan setiap sudut ruangan seperti memanggilku untuk melihat lebih jauh. Arif belum menyadari perubahan sikapku, ia masih sibuk memindahkan kotak-kotak lama ke ruang tengah. Aku hanya berusaha tetap tampak tenang meski jantungku terus memukul dadaku dengan keras. Saat aku mencoba membersihkan meja tua, aku kembali mendengar suara samar dari kamar yang sama. Suara berbisik, pelan tetapi jelas, seperti seseorang menyebut nama yang tidak bisa kutangkap. Aku menoleh cepat, tapi ruang itu tetap gelap dan diam. Arif, kamu dengar sesuatu? Bisikku. Ia menggeleng, tampak bingung. Nggak ada suara apa-apa, sayang. Kamu capek mungkin. Jawaban itu tidak membuatku lega. Justru semakin menguatkan firasat bahwa hanya aku yang bisa merasakan sesuatu di rumah ini. Ketika aku mendekati pintu kamar ibu mertua, bau bunga sedap malam menyeruak padahal tidak ada bunga di rumah itu. Aroma itu identik dengan hari pemakaman beliau. Lututku terasa lemas, kenangan lama yang tidak pernah kubicarakan dengan siapapun muncul kembali. Aku memutar gagang pintu perlahan. Berderit, gelap menyambutku, seperti memakanku hidup-hidup. Dan lagi-lagi, aku mendengar suara seperti seseorang menarik napas panjang. Aku mundur spontan, menutup pintu dengan cepat. Arif langsung menghampiri, wajahnya penuh khawatir. Aku hanya bisa berkata bahwa aku perlu udara segar. Namun ketika aku keluar ke teras, angin membawa bisikan samar yang lebih jelas. Seakan ada yang memanggilku dari dalam rumah. Aku merapatkan tangan ke dada, mencoba menenangkan diri. Rasanya seperti ibu mertua ingin menyampaikan sesuatu, tetapi apa? Malam itu, Arif memutuskan kami menginap karena pekerjaan belum selesai. Aku menolak, tetapi ia bersikeras. Ia bilang kami harus segera membereskan semuanya agar cepat selesai dan tidak berlarut-larut.
Aku hanya bisa pasrah meski hatiku penuh rasa takut yang tak mau hilang. Saat malam turun, rumah itu menjadi lebih sunyi daripada biasanya. Setiap bunyi kecil terdengar seperti dentuman besar di telingaku. Arif tertidur lebih dulu, mungkin karena lelah. Aku, sebaliknya, terjaga dengan rasa waspada yang tidak pernah kurasakan sebelumnya. Suara gesekan lembut dari arah dapur membuatku bangkit. Aku berjalan pelan, menahan napas. Dan ketika aku melewati lorong yang mengarah ke kamar ibu mertua, aku melihat pintu itu sedikit terbuka. Padahal sebelumnya terkunci. Cahaya redup bulan memantul pada permukaannya, memberikan ilusi bahwa pintu itu bergerak sendiri. Jantungku memukul begitu keras hingga nyaris membuatku hilang keseimbangan. Kurasakan udara berubah dingin, terlalu dingin untuk malam tropis seperti itu. Aku tahu aku tidak boleh masuk, tetapi sesuatu di dalam kamar itu seolah memanggilku. Seolah ada pesan yang tertahan, menunggu untuk ditemukan. Dengan tangan gemetar, aku menyentuh pintu itu. Dan begitu kutarik perlahan, suara benda jatuh terdengar dari dalam, membuatku memekik kecil. Aku melangkah masuk, dan di tengah kamar, sebuah kotak kayu tua tergeletak seakan sengaja diletakkan di sana. Padahal aku yakin sebelumnya tidak ada. Kotak itu seperti menunggu seseorang untuk membukanya. Aku menutup mata, menarik napas, lalu meraihnya. Saat ku ketuk perlahan, kotak itu terbuka dengan sendirinya. Di dalam kotak kayu itu, aku menemukan tumpukan surat, foto lama, dan sebuah buku kecil dengan sampul coklat. Semuanya tampak dijaga dengan sangat hati-hati. Saat ku tarik salah satu surat, aku terkejut melihat nama Arif tercantum dengan tulisan tangan ibu mertua. Jantungku kembali berdetak liar. Aku membuka surat itu dengan hati-hati. Kalimat pertama membuat tenggorokanku tercekat. Ternyata selama ini ibu mertua menyimpan sesuatu yang tidak pernah ia sampaikan kepada siapapun, bahkan kepada Arif. Isi surat itu seperti luapan penyesalan yang ia pendam selama bertahun-tahun. Ada nama seseorang yang tidak kukenal, ada cerita tentang utang budi, ada kalimat-kalimat yang terdengar seperti permintaan maaf terlambat. Di bawah tumpukan itu ada foto Arif kecil bersama seorang lelaki asing. Arif tidak pernah bercerita tentang pria itu. Wajahnya tidak mirip keluarga manapun. Entah kenapa mataku terasa panas. Ada getaran kuat dalam dadaku yang membuatku yakin bahwa rahasia di rumah ini jauh lebih besar daripada sekadar suara-suara aneh. Aku membuka buku kecil itu. Halaman-halamannya penuh tulisan tangan ibu mertua, tentang kesalahan masa lalu, tentang seseorang yang pernah ia sembunyikan dari dunia, tentang rasa takut kehilangan Arif dan tentang ancaman yang pernah datang pada keluarga mereka. Semuanya terasa seperti potongan puzzle yang belum lengkap. Saat aku membalik halaman terakhir, tiba-tiba angin kencang masuk melalui jendela yang sebelumnya tertutup rapat. Lampu berkedip, lalu mati sesaat. Aku terlonjak, memeluk buku itu erat-erat. Saat lampu kembali menyala, pintu kamar berada dalam posisi terbuka lebar, seolah ada seseorang yang baru saja keluar. Dan aku tahu, aku tidak sendirian. Suara langkah kaki yang sangat pelan terdengar dari lorong. Bukan langkah Arif. Terlalu ringan, terlalu lambat. Aku berlari ke kamar dan membangunkannya. Arif terhenyak kaget melihat wajahku yang pucat. Aku mencoba menjelaskan, tapi suaraku bergetar. Ada seseorang di rumah ini. Arif bangkit cepat, mengambil senter, dan pergi memeriksa setiap ruangan. Aku menunggunya dengan napas tertahan. Ketika ia kembali, ia mengatakan tidak menemukan siapapun. Tapi aku tahu apa yang kudengar. Dan apa yang kurasakan. Rumah itu dipenuhi kehadiran yang terus mengawasi. Aku menunjukkan kotak kayu dan isi buku itu. Arif terpaku lama. Ia mengenali tulisan ibunya, tetapi ia tampak terguncang membaca isi surat. Wajahnya berubah pucat. Ia tidak mengeluarkan sepatah kata pun, hanya duduk sambil menatap kosong, seolah dunia yang ia kenal runtuh dalam sekejap. Sementara Arif terdiam, aku merasakan pintu kamar belakang bergetar pelan. Seperti ada seseorang yang mencoba masuk. Aku mendekat,
Tetapi begitu tangan menyentuh gagang pintu, suara itu berhenti mendadak. Keheningan kembali menyelimuti rumah. Namun kali ini rasanya berbeda. Tidak lagi sekadar sunyi, tetapi seperti ada sesuatu yang menunggu waktu untuk muncul. Pagi datang tanpa aku tidur sedikit pun. Arif masih dalam keadaan linglung. Surat kabar lama yang kutemukan di bawah foto membuat semua semakin masuk akal. Ternyata ada kejadian bertahun-tahun lalu tentang seseorang yang menghilang di sekitar rumah ini. Dan lelaki di foto bersama Arif kecil kemungkinan besar terkait dengan peristiwa itu. Saat aku membacakan berita itu keras-keras, Arif akhirnya membuka suara. Dengan suara lirih, ia bercerita bahwa masa kecilnya tidak seindah yang ia ingat. Ada memori yang ia tekan jauh ke dalam, memori tentang seseorang yang pernah tinggal bersama mereka, lalu menghilang secara misterius. Aku menggenggam tangannya, mencoba memberi kekuatan. Tapi Arif malah menarik napas panjang, berkata bahwa ibunya tidak pernah mau membahas hal itu. Aku pikir aku cuma terlalu kecil untuk memahami, katanya. Sekarang aku sadar, mungkin ibu ingin aku melupakan. Mendengar itu, aku merasakan sesuatu yang menusuk dalam dadaku. Semua mulai terhubung. Suara-suara aneh, bau bunga sedap malam, pintu yang membuka sendiri, dan kotak kayu yang muncul entah dari mana. Rasanya seperti ibu mertua sedang memaksa kami membuka lembaran lama yang pernah ia tutup rapat. Dan semakin lama aku berada di rumah itu, semakin kuat aku merasakan kehadiran seseorang yang gelisah. Seseorang yang ingin ceritanya didengar. Malam kedua, suasana rumah jauh lebih mencekam. Lampu lorong berkedip meski bukan malam hujan. Angin berputar-putar di sudut ruangan padahal semua jendela tertutup. Arif memutuskan untuk membaca semua surat, sementara aku duduk di dekat pintu, memastikan tidak ada yang masuk. Tiba-tiba suara ketukan terdengar dari pintu kamar ibu mertua. Keras. 3 kali. Tanpa jeda, aku memekik, memegang lengan Arif. Ia bangkit dan memeriksanya, namun ketika pintu dibuka, lorong kosong. Tidak ada siapapun. Tetapi bau sedap malam memenuhi udara. Saat kami kembali ke ruang tengah, semua surat yang tadi tersusun rapi kini berserakan. Buku kecil terbuka pada halaman yang semula kosong, tetapi kini muncul tulisan samar. Seperti tinta muncul perlahan. Aku merinding melihat kalimat itu, tolong selesaikan apa yang belum sempat kusampaikan. Arif memucat, ini tulisan ibu. Aku tidak tahu apa yang harus dipercaya lagi. Tetapi satu hal pasti, seseorang, atau sesuatu, tidak akan berhenti sebelum kami menemukan kebenarannya. Esok pagi, kami memutuskan pergi ke rumah Bibi Arif untuk mencari informasi. Wanita itu terdiam lama ketika melihat foto pria asing di kotak kayu. Lalu ia menghela napas berat, seolah menahan cerita yang bertahun-tahun ia simpan. Ia mengungkapkan bahwa pria itu bernama Bagas, sahabat ayah Arif yang pernah tinggal dengan keluarga mereka. Namun hubungan mereka berubah buruk setelah sebuah insiden besar, hingga Bagas menghilang tanpa jejak. Ibu mertua sangat terpukul, tetapi ia memilih diam dan merahasiakannya. Kalian harus menemukan apa yang sebenarnya terjadi, kata sang bibi. Arif berhak tahu. Dalam perjalanan pulang, rumah itu tiba-tiba terasa seperti menunggu kami. Seakan menyambut dengan udara yang lebih dingin dan sunyi yang lebih dalam. Dan saat aku berdiri di depan pintu rumah, aku merasakan sesuatu yang belum pernah kurasakan sebelumnya, seperti ada seseorang berdiri tepat di belakangku, mengawasi. Namun ketika aku menoleh, tidak ada siapapun. Kami menyelidiki kamar ibu mertua lagi, dan menemukan papan kayu di bawah kasur yang bisa dibuka. Di dalamnya, ada catatan harian yang jauh lebih lengkap. Disitulah semuanya terbuka. Ternyata Bagas tidak menghilang begitu saja. Ia terlibat dalam masalah besar yang membuat keluarga Arif terancam. Ibu mertua menyembunyikan banyak hal demi melindungi Arif kecil. Namun Bagas pergi dengan membawa sesuatu yang sangat penting, kebenaran tentang masa lalu keluarga mereka. Saat Arif membaca setiap halaman, air matanya jatuh tanpa bisa ia tahan. Ia merasa dibohongi,
namun juga terlambat memahami betapa besar pengorbanan ibunya. Aku hanya bisa memegang bahunya, memberikan kehangatan ketika dunia di sekeliling kami terasa runtuh. Di saat itu, suara berisik kembali terdengar dari kamar belakang. Tapi kali ini bukan suara menakutkan. Suaranya lebih lembut, seperti seseorang memindahkan sesuatu dengan hati-hati. Aku merasa tidak lagi perlu lari atau takut. Mungkin, ini saatnya menutup lembaran yang selama ini tertinggal. Ketika pintu kamar belakang kami buka, kami melihat sesuatu yang membuat napas kami tercekat. Di meja kecil, ada sebuah amplop tua yang baru muncul, padahal semalam tidak ada. Di atasnya terukir tulisan halus untuk Arif. Amplop itu berisi surat terakhir ibu mertua. Surat itu menjelaskan semuanya, tentang Bagas, tentang ketakutan yang ia pendam, tentang kebenaran yang ia sembunyikan demi melindungi Arif, dan tentang penyesalan karena tidak pernah menceritakan semuanya sebelum ia pergi. Maafkan ibu, bila rumah ini terasa berat, itu karena ibu masih menjaga. Tapi sekarang, kalian sudah menemukan semuanya. Arif menangis terseduh-seduh. Aku memeluknya erat. Untuk pertama kalinya sejak kami masuk rumah itu, udara terasa hangat. Bau sedap malam menghilang. Keheningan berubah menjadi ketenangan. Saat kami meninggalkan rumah sore itu, pintu kamar ibu mertua tertutup perlahan dengan sendirinya, tanpa suara mengganggu, tanpa kehadiran yang menekan. Seolah beliau mengucapkan selamat tinggal. Dan untuk pertama kalinya sejak hari itu, rumah itu benar-benar sunyi. Bukan sunyi yang menakutkan, tetapi sunyi yang damai. Sejak hari itu, aku dan Arif tidak pernah lagi mendengar suara-suara aneh di rumah almarhum ibu mertua. Semua lembaran lama sudah terbuka, semua rahasia telah menemukan tempatnya. Dan entah bagaimana, rumah itu perlahan terasa berbeda, lebih hangat, lebih tenang, seolah beban bertahun-tahun akhirnya terangkat. Kami memutuskan untuk tidak menjualnya. Bukan karena takut atau terikat, tapi karena kami menyadari satu hal yang tidak pernah terpikir sebelumnya, rumah itu adalah saksi terakhir dari cinta, kesalahan, pengorbanan, dan perjalanan panjang keluarga Arif. Jika rumah itu ditinggalkan begitu saja, seakan semua perjuangan ibu mertua akan hilang tanpa jejak. Beberapa minggu kemudian, kami datang kembali hanya untuk membersihkannya. Dan untuk pertama kalinya, aku masuk ke kamar ibu mertua tanpa rasa takut. Aroma sedap malam yang dulu selalu menyergap kini menghilang sama sekali. Yang tersisa hanyalah sunyi, namun bukan lagi sunyi yang membeku, melainkan sunyi yang damai. Arif berdiri di tengah kamar, memejamkan mata. "Terima kasih, Bu, sudah jaga kami," ucapnya lirih. Suaranya bergetar, tetapi kali ini bukan karena ketakutan, melainkan rasa lega yang tulus. Aku memeluknya dari samping. Dalam hati, aku pun berbisik hal yang sama. Meski tidak pernah benar-benar dekat dengan ibu mertua, aku tahu ia telah melakukan yang terbaik dari cara yang ia bisa. Saat kami keluar rumah sore itu, angin bertiup lembut, membawa pergi debu-debu kecil yang menempel di jendela. Cahaya matahari memantul di pintu kayu, membuatnya tampak hidup kembali. Dan ketika pintuku tutup perlahan, aku merasa seperti menutup bab terakhir dari kisah panjang yang tak pernah selesai. Namun satu hal yang pasti, kini semuanya sudah menemukan tempatnya. Rumah itu pun akhirnya bisa beristirahat, dan begitu pula hati kami.